Karbi Anglong, pini neli hem ave ho, ladak inutvet nangkesang, inutvet do asapso ining samuchet, mane asapso hedi hem pen khelo dolo pute non ta la Nothengpi anung pu habit na do mate di lapu nasi do inutvet daksi ingsam do pe do. Lasi pini neli nangtum aphan eson lam chethan ingtung. Parni si het neli video upload nanglitum dang thek nong tahai po, la suicide video he. So bang video upload lo. Amatsi neliphan non strike nangpidetlo. Pi apot ma pute 18 plus bonaidetlo. Neli video ke 18 plus nang ho. Amatsi neli laso video bai non nanglitum theklongledet tahai po. Athe 18 plus nangsemardetlo ke. Amatsi non bai lang jokplot po. Si ning duk ta dolo, views la nangkele tangdet pen ako aphi abang ke strike nangpithudet amat. Thangthe sitame. Neli asapso video kasemar sitame kasiksak dochet, pi apot ma upload tangte instrument ta ave neli along ke, amatsi green screen ta nonsi order bomlang lapen kaprek kaprek ason sitame nonsi order bomlang. Lasi nanglelo upload tangte ansi ako bor-i ponthupo ansi se pame aphan. Lasi pini neli nanglitum pen, mat, nanglitum aphan paklang pon kangtung abang lahenlo, mate kachethan pon kangtung abang lahenlo je, itum non ove kimi atum abang ke sarlamthe ahin abang ke paphi pik hangyang lang, sarlamthe ke thekthe si ke-ong, kachinine si ke-ong lang. Lasi neli ako nanglitum pen charli pon raprap lo, kethan pu kali, charli pon raprap nang, lasi neli sarlamthe si pini ke nanglitum pen chethan pon ingtung. Lasi nanglitum ningding ningjon pen tharlon isi isi bak chepading ra, nangchonghong chepaningding un-ik tha. To tangte itum sarlamthe angdeng le damthu philo nang, lasi kechengsi sarlamthe abang ke lahenlo. Ingrup throk achehang, chehirim song thorlo chok pu. Nanglitum arjulonglo ma labangso sarlamthe? Ingrup throk achehang si chehirim song thorlo chok. Chehirim song thor ko thekthe ma ke nangtum sitame chinilo. Lasi labangso asarlamthe a-meaning abang ke lapu henlo je, monit atum akemang dam abang ke dopikji, akethe kethe, bhari bhari. Setame mo kechun abang ke avepin. Non suppose charlibom atum sitame, non 5, 6, 7 charlibom atum sitame akemang dam abang ke, ne mo arnisi ke ne ta doctor, engineer nangmanji, officer nangmanji pu. Setame kapadusi abang ke piso enkokpo, ku nopak ot krai. Labang aphansi pudamlo. To tangte labang moher abang ke pu-etlo, lapen nangtum chinilo tahailo, lapen jongsi neli kaningje dam chokchedet pulo tangte nangtum mo comment along pakeng thubom tame de ho rat atum. Lapen puthot non puthot abang ke lahenlo, nune along ingthe kangthok. Puthot asarlamthe ke lahenlo, nune along ingthe kangthok. La kopisi pudam nangtum chini ma, neli kamatha dam kabuji dam ateng, pulo tangte kachini dam ateng ke, nune along ingthe kangthok ke lahenlo, ingthe kachit sobeji, asapso ingthok voklo pulo tangte dak nune atum chebor cheborji ke ho. Lasi lake non malom itum along, Karbi Anglong along kipibom sakuri. Sakuri pule pude achalo Karbi Anglong along detdetlo, la all Assam along sitame langdamlo pule sakuri. Anghoi kedo ke isivetji. Setame haladak ka-apply dun atum thu ke, o asuri suri ji la isivet alongsi, lake nune along ingthe kangthoklo. Kelongji ke komatlo ne, tangka kopi, komat abang tong pi-ongpo ne, halabangsi longji. Se asi setame la-an atum ke nune kejoi. Nanglitum nune along ingthe kangthok pu asarlamthe arjupon longlo, lapen nangtum chinilo tahai, lasi neli kaningje dam ako dak ta keng kechet pulote nangtum aber nangpinon. Lapen puthot abang ke lahenlo, arlu krakkrak, athe cholongdap. Non malom atum ke sob son saide, arlu krakkrak, athe cholongdap. Slowly and steady win the race. Pajo, pajo pensi kehai pu abang kali. Non malom ke arlu krakkrak nangpo, athe cholongdap prang nangpo. Lasi lason kamatha pen penang an atum do non malom ariso ejang atum sitame lake kom ke. Nangtum langtha. वही बताना चाहता हूँ, student life में, student life में बच्चा पैदा मत करो और शादी ही मत करो, मेरे जैसा नहीं होने देने के लिए। देखो, बड़ा भी हो गया और इसके लिए कुछ भी प्रिपेयर नहीं किए, कोई कमाई धंधा नहीं है यार। देखो, तो वही मैं बोलूँगा, आप लोग लाइफ को एंजॉय करो और पढ़ाई पे Theklonglo ke di. Hala amo amonit setame neli dulur lo. Arlu krakkrak athe cholongdappo ajoine si non ke osor bak tan. Lasi itum sitame kachiri kenangsot. Slowly and steady win the race pu abang ke. So sarlamthe hedi. Pajo, pajo pensi itum haiji. Mate kopulo Assamese atum pen ta pupu. Lahe lahe jale sorgo pai pu hedi. Halabangsi itum tame charlidun nang. To tangte angko non puthot ilitum damthulo nang sarlamthe. Lasi puthot sarlamthe abang ke lahenlo, gurja ahem chitung ati kehang. Nangtum arjulonglo ma labangso sarlamthe, gurja ahem chitung ati kehang. Lasi la gurja ahem chitung ati kehang puke non malom itum langdamlo nang council along boreng avarsai chohang un chon un pro titi. Kacharli do atum non, ave atum non, adilung dilung council along sakori chohangdun, lake Gurja ahem chitung ati kehanglo komarli. Bang amena pong ke chethap dorde le, pok le nasi nangthap lang. Lasi itum bang munthi dam me lake Gurja ahem chitung ati kehanglo. Lasi apor padamde ra, apor padamde pin pen, methang methang business, methang methang thek ason an talent chi-use pen, hala choklem thurep bangsi keme thulo. La sakori choton ra ke lake Gurja ahem chitung ati ke kitya ta lon-elo. To non puthot asarlamthe dam thulo nang, lasi non puthot sarlamthe bang ke lahenlo. Chiripi aso chepare, pharkongpi aso si thekre. Mate pharkongpi aso chepare, chiripi aso si thekre. Laso apot lapu lapu pachelar tame hedi. Lasi labangso alamthe bang ke lapu henlo je. Bang adet lang amtha itum, hapu Nagaland lang amtha, Mizoram lang amtha, haladak literacy mate lo kethek aphai ongpik hangyang. Setame itum Arleng along ke lo kethek aphai bang ke ing-ar phron. Pi apotlo ma pulo tangte lake, non malom riso ejang atum kacharli ahin bang ke hunghe pin hangyang. Akalile kalile ahin si hung ret hung ret chethanlo pulo tangte, ha kethan abang han si areng pasut dak ta thek. Lahenlo. Lasi chiripi aso chepare, pharkongpi aso si thekre. La itum kachepare hangjo hangjo ke bang ha kaprek a-state atum, kaprek adet atum ke nang-arjudun long-elo. Hala atum ke arjulong elo pusi aning chethap-elo, thek-et jat-elo. Thik lason thakthak si non chiripi pen pharkongpi asarlamthe sitame laphan si pudamlo. Lapen do itum ason ason papho dam me, sitame neli ahin pen bang ke bisi ke education ahin bang si pale dam kangtung. Lapen la-anchot kali komarli, non malom ke hedi, riso ejang atum, riso ejang pu ta pu-un-elang hode lapen nang aningkan krehini krekethom arta atum he, latum aphan langdun mepikpik hangyang, latum aphan ke chitung aso lang bike lolo. Ajo program dunji pote dak dunnoi po pulote lake chitung aso lang bike lolo, hala dak ke kosonson si cheplang ma pulo tangte non yang paklang pu de la lang. Lasi ladak ke itum hala a-osomar aphan pudam re ta un-e, athe ningkan kep kre-isi avelang itum ninghang pulo tangte itum khang un. Dei, sitame itum khang ke kachinghon ajoine, halatum alam karju ajoine, dak po dak dunnoi dunnoi pu toidun plot po hadak kalili kalang lang cheplang. Lake itum both parents lapen ke a-osomar pen itum chingbar apchit. Laphan ke pilo pu ke abi pen ahiru, lapen asero pen achut. Dei, abi pen ahiru lapen asero pen achut. Lapu lapu chingbar apchit amatsi pheno raplang. Lasi non ke neli kapadusi nanglitum aphan si arjuponpo, lake nanglitum aphan de, nangtum aphan si panong. Nangtum akheno mathari, lake sarlamthe chadi, nangtum sarlamthe longlang amlote longji. Lasi mo nangtum comment along le nangthan nangpachini noi labangso meaning ke. Ade marlak tak, aidam champlak. Lake nangtum aphan lo de nangthan noi. Tata.